Voilà, bonjour, bonjour tout le monde. Paykun sarengal, payngal labangal. Nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle, lan salmina on lando si ɗon e jam. E tout un chacun ngawruɗo o vidéo ɗo, ko yo partage mo e kala e plateforme ji ɗin fii anditingol plan international et au niveau national. Ko honɗun fewndi ka maison centrale, ko honɗun waali ton hanki. Donc, no andirɗon non, o wi'eteeɗo Général Jara Kamara, hiɗon andi on mawɗo ko Baben Amara Kamara. Jooni non, je demande les gens de partager cette vidéo au maximum possible. Je vous parle juste 20 minutes, on va se retrouver à 20 heures. Il y a des illettrés paresseux en classe, quand j'écris quelque chose là, ils vont venir commenter dedans, dire que voilà, Païkou Saré a dit ça. Moi, je vous rappelle multiples fois que je ne suis pas français. Je suis là pour servir l'équipe de Cobra de vraies informations. Alors, si tu es illettré, moi là, j'ai pas besoin de vulgaire ou de n'importe comment. Donc, c'est pour vous dire, hier, chacun de vous a vu la vidéo de Dadis Camara. Chacun de vous. Je vais vous montrer la vidéo avant qu'on passe. Vous savez, le CNRD a mis des diables sur Facebook pour démentir ce qu'on dit. Nous là, moi, j'ai pas beaucoup de temps actuellement. Pas beaucoup de temps. Mais à travers, à partir d'aujourd'hui soir, à partir d'aujourd'hui soir, je vous dis, ça va encore péter. Péter encore, péter de plus. Péter de façon offensive. Vous voyez, hier, je vais vous montrer une vidéo. Là où Dadis Camara a crié. Parce que tout simplement, il voulait avoir une résidence surveillée. Donc, regardez, hein. Là aussi, regardez. Vous voyez Dadis à l'intérieur. Ay, ɓe wiide yo Dadis uddu hunduko on, ɓe inni ferme la bouche, ferme la bouche. Ko ɗum ɓe inni Dadis Camara. Ɗum ko hanki ka suudu ñaawirdu. Ɓe wi ferme la bouche, ferme la bouche. Tu n'as pas le droit de parole. Avant aujourd'hui, j'avais mis une vidéo alerte à Dadis Camara. Je le dis, mon capitaine, faut jamais revenir en Guinée. C'est-à-dire, ces putschistes mal intentionnés sont tellement remontés. Il n'a pas écouté. Parce que tout simplement, je suis Peul. Et il pense que nous sommes là pour défendre Cellou Dalein. On était là pour défendre chaque Guinéen victime. Donc, mais nous, non, faut, c'est pas important. Là, j'appelle la communauté forestière d'être prêt à l'affrontement. C'est ça l'ambition de cette vidéo. C'est de dire, c'est de passer aux forestiers un message. Vous avez accepté l'humiliation devant vous. Ils sont humiliés, Dadis Camara. Actuellement, un règlement de compte à la maison centrale. Dadis Camara pleure. Il pleure parce qu'il s'est senti trahi. Il était trahi par ses proches. Dadis Camara est toujours trahi en Guinée. Et il était resté timide dans sa tête. Donc aujourd'hui, ce matin, mes éléments de la maison centrale m'ont envoyé même des audios là où Dadis Camara pleure. J'ai dit, c'est regrettable. C'est regrettable. Aujourd'hui, Dadis Camara est isolé à la maison centrale. Très isolé. C'est pour cela hier, je savais, il va sortir le vrai visage. Trop tard. Trop tard à jouer dans ton rôle, Dadis Camara. Maintenant, ce qui peut te faire sortir là-bas, c'est un soulèvement populaire. Cet soulèvement populaire, les hommes de forêt intègres doivent se lever pour ne pas que Dadis Camara va mourir en prison. J'ai rappelé avant que Dadis soit déféré à la maison centrale, je l'avais dit, Amara Camara est derrière pour deux causes. Je l'avais dit. On avait prévenu à Dadis Camara de ne pas rentrer au pays. Il a dit, il est homme plus que Cellou Dalein. Lui, il a des mains propres. Qui t'a dit Cellou Dalein n'a pas de mains propres? Qui t'a dit Sidya Touré n'a pas de mains propres? Et aujourd'hui, les gens qui t'ont poussé de répondre comme Thierno Mamadou, le fils de pute, qui se trouve à la présidence, ils sont flanqués là-bas et rigolés avec l'autre, avec Amara Camara. Maintenant, tu vas le voir. Tu as commencé de les retomber. Tu vas rester là-bas. Ils vont jouer sur ton corps. Ça fait mal. Aujourd'hui, Amara Camara est derrière et devant. Parce que tout simplement, l'année 2008-2009, le papa d'Amara Camara qui s'appelle Diarra Camara, qui était l'ancien chef d'état-major de l'armée, le moment de Lansana Conté, qui était foutu en prison, et même temps, et Amara Camara aussi était emprisonné. Donc, c'est un règlement de compte. Aujourd'hui, Dadis Camara que vous connaissez, il pleure en prison. Il pleure en prison. Et j'avais dit à Pepe Lama, l'avocat de Facebook, faut pas faire revenir Dadis Camara dans ce pays de maudits. Dans ce pays de maudits, chaque Guinéen doit prendre compte. Aujourd'hui, chaque Guinéen doit savoir, c'est un règlement de compte. Aujourd'hui, chaque Guinéen doit savoir, Dadis Camara ne mérite pas d'être en prison sans Sékouba Konaté. Mais comme les Guinéens, certains, je dis certains sont bêtes, vous allez voir. Aujourd'hui, Sékouba Konaté promène derrière la Guinée, il dit tout ce qu'il veut. Dadis Camara en prison, les gens restent calmes. Mais c'est dommage. Pourquoi vous le traitez comme ça ? Dadis Camara, le premier président de la République en Guinée, qui était foutu en prison. Alpha Condé actuellement, il se trouve à Istanbul, précisément à Turquie. Mais comme Dadis c'est un forestier, d'ailleurs, je vois aujourd'hui la faiblesse de la forêt. Je vois cela. Je pensais que c'est les Peuls seulement qu'on va tuer, ça reste bouche bée. Je pensais que c'est un Peul seulement qu'on peut accuser, mettre en prison, ça reste bouche bée. Jaa ko fulɓe ɓe woni lionji ɗi la Guinée. E jaa ko fulɓe ɓen dartoto. Awa ka bimbi ɗo, pour votre information, chers compatriotes guinéens. Min mono faala, wiyay je suis mal éduqué. Mono faala, traitay lan de tout. Mono faala, traitay lan baali e beyi. Ce qui reste clair, ce que j'ai à dire, je vais le dire à qui veut l'entendre. Min mi sokka juuɗe koy. Leer mon faala, ñalaande nde mi faala, e sayno mi faalira. Mi aray mi haala ko mi anndi kon. Haray, communauté internationale et nationale. Pour votre information, l'ancien président chef de junte militaire en République de Guinée, il s'appelle Moussa Dadis Camara, actuellement qui est trahi par la justice guinéenne, qui est trahi par le CPI, qui se trouve en prison isolée, mal entretenu. Et les moustiques sont en train de lui piquer à la maison centrale. Donc il pleure dedans. Il pleure, il pleure, il pleure. Il dit là-bas en pleurant, si je savais, eh bon Dieu, j'appelle Dieu au secours. Appelle Dieu au secours. Awa jama, yo mi haalan on haala. Partagez vidéo maximum possible. Je veux que les forestiers écoutent. Les forestiers ont compris aujourd'hui, Cellou Dalein n'a pas de faiblesse. Ils ont compris, ce traître-là veut finir avec tout le monde. Alors, je rappelle à la communauté de forêt d'être mobilisée, d'être déterminée. Regardez aujourd'hui, regardez aujourd'hui, un capitaine qui était derrière l'ancien président Connard, qui se trouve à Burkina, un petit garde. Je vous dis, hein, aujourd'hui, un capitaine a pris le pouvoir à Burkina. Alors, il y a beaucoup de capitaines, beaucoup de capitaines forestiers dans l'armée, derrière Doumbouya. Regardez, je vais vous montrer, hein, je vais vous montrer l'image, vous allez voir. Ce capitaine, hein, aujourd'hui à 20 heures, suivez-moi, vous allez voir. Vous voyez ici Ibrahima Traoré, l'ancien garde rapproché de l'ancien président de Burkina. Il est là. Actuellement, c'est lui le chef d'État. D'ailleurs, Guinéens des Guinéens, partagez cette vidéo au maximum possible. Actuellement, les moustiques en train de piquer Dadis Camara à la maison centrale. Des moustiques là, des moustiques, les plus grands moustiquaires en République de Guinée. Moustiques de... Ah non, mais c'est grave ça. C'est grave, hein? Dadis Camara en prison. Il pleure, il dit là-bas, je mérite pas d'être là. On doit m'envoyer dans une résidence surveillée. C'est trop tard, mon capitaine. Wo nanata, nanata. Daɗata. Daɗata. Si nooru nanata ndu daɗata. Huli daɗi no ɓuri darti maayi. Kono ay a nanaano ngal pular. Wi'uɗaa an ko main propre. Mustikon sofinay en ton. Haray Dadis Camara no wullani lootay ɗi tiga. Et c'est pour vous dire, vous les forestiers qui ne comprend pas la langue française. Bonjour. C'est pour vous dire, chers compatriotes forestiers. Aujourd'hui, j'appelle à la mobilisation des forêts. Aujourd'hui, les cas de la Guinée se dépassent Cellou Dalein. C'est dépassé là-bas. D'ailleurs, c'est pour vous dire, vous les forestiers là, je pensais que quand on met main sur Dadis Camara, ça va pas faire 24 heures à la maison centrale. Mais je vois déjà, c'est hunduko seulement. C'est la bouche seulement. D'ailleurs, aucun forestier a repoussé. Aucun forestier a fait réaction. Donc, dans ce sens, j'appelle forêt d'être mobilisée aux forêts. D'ailleurs, l'équipe de Cobra qui sera en place à Koundara, c'est à Koundara on va attaquer les camps militaires de Koundara. Quand on prend là-bas, c'est fini. Le Moyen Guinée va être contrôlé, les bases aériennes sera à Koundara, à Gawal. C'est là-bas qu'on doit faire une base militaire qui s'appelle Cobra. Et tous les armes lourdes vont rentrer. C'est clair. Forêt doit faire une base militaire à la forêt qui va être pilotée par des jeunes de forêt qui seront là à notre équipement Cobra, qui sera piloté par des hommes forts de forêt. Et la Guinée doit être contrôlée, la situation. Donc, la situation est sous contrôle à la maison centrale actuelle. Dadis Camara en train de pleurer et les Guinéens regardent en rigolant. Ça fait pitié. Un Dadis Camara que vous connaissez. Un Dadis Camara qui pleure en prison. Non, ça fait pitié. Ça fait pitié. Ça fait pitié. D'ailleurs, je rappelle aux forestiers d'être prêts à défendre l'homme. Quand vous vous flanquez soi-disant, Dadis Camara, c'est pour toute la Guinée, vous vous trompez. Vous vous trompez. D'ailleurs, Amara Camara, son objectif était pour mettre Dadis Camara en prison. Il a obtenu son objectif. C'était sa vision. C'était sa vision de mettre, comment on appelle, de mettre Dadis Camara en prison. Et aujourd'hui, Dadis est isolé en pleurant. Il dit, regardez comment on m'a trahi. Dadis Camara, si tu avais écouté, mettez le cœur, s'il vous plaît. Mettez le cœur. Aujourd'hui, vous voyez les têtus de CNRD, les hauteurs comme Charles White qui dit Cellou Dalein de répondre à la justice. C'est qui est en train de signaler mes vidéos. Impossible. Moi, j'ai 1000 bataillons. Je bataille tous les jours. Moi, chaque jour, même si je viens à 0 heure, je peux avoir 1000 personnes. Moi, je bataille matin comme soir. Je bataille nuit et jour. Moi là, vous ne pouvez pas signaler un de mes vidéos parce que je compte sur les 1000 partages. Et les 1000 partages là va vous étouffer. Des connards, des salauds, des bandits, des narcotrafiquants. Aujourd'hui, ils sont appelés l'Interpol parce qu'ils ont compris, je devais faire un voyage. Hee, mi haala on haalane. Awa Charles White, mi ara e seekugol ma hannde. Aduna ma on posoto. On faamine, aduna makko on posoto kanko Charles White. Billahi wallahi tallahi, je vous dis, hein. Hey, fatiguez-vous de signaler, ça ne marche pas. Ici là, c'est l'homme qui coiffe, c'est pas vous. Je suis plus fou que vous mille fois. Plus cangré que vous. Hara musiɓɓe fulɓe. Mi arno anndintingol on Dadis Camara no wullude ni gonɗi ninse. Ɗon anndi non si wiyaama ninse ka. Si wiyaama goɗɗo no wullude gonɗi ninse ka maison centrale. Hannde himo fesude ɗi lootude tiga. Kanko Dadis Camara. Himo wullude. Himo wulla ɗi loota tiga. Ko ɗum waɗi tagaaɗo, si o wowlanaama yo jaɓu. Si o jaɓaali, c'est grave. Hannde Dadis Camara pleure. No yurmi. Ça fait pitié de le voir pleurer en prison. Il mérite pas cela. Dadisi, o yejjitiino, ɗum wanaa fii pullo ni, wanaa fii forestier. Hannde, alaa ko ɓe kataaki. Jooni non Dadis Camara woni ka ɓaawo baaro, himo soki. Justice alaa, ñaawoore laaɓunde alaa. Alaa ko en haalanaali yimɓe ɓen, wata ɓe yaw Lagine ñaaweede de. Fewndo ɗoo ni ko yaata 30 gendarme no dogi leydi ndi. Mi memaali on dossier. No woodi ni gendarme e militaire ɓe doguɓe. Hiɓe anndi lan anndi. Hiɓe anndi lan anndi. Ɓe dogi leydi ndi. Kono piiji no nder ton, ɗi yaltay goy, tout va sortir. Tout va sortir. Kikiiɗe 20 heures, e yaltinay détail ji buy. Haray ko annditingol jamaa on. Min Paykun Saare, mi sokka peɗa. Mi alaa ko bona. Min mi hulataa wooturu. Mi accantaa kadi wooturu. Haray non luubotooɗo Mamadi Doumbouya, parce que il dit ses hommes de confiance, c'est des lions. Je réponds par un message, je dis, ce que tu dis, c'est tes lions là, sont pas de tes lions. Holli non Burkina. D'ailleurs, aujourd'hui, la Guinée mérite un soulèvement populaire. Populaire. Un soulèvement populaire qu'on appelle la République de Guinée. Un soulèvement populaire. Un soulèvement populaire. Tôt ou tard, ça va venir. Et Mamadi Doumbouya que vous voyez, c'est un criminel. Sinon, comment il peut prendre Dadis Camara, l'homme du forêt, le foutre en prison? Fewndo ɗoo ni, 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 ni. Cellou Dalein, pied en Guinée, maison centrale, direct. Hakkunde an e Allah, billahi, wallahi, tallahi. Hakkunde e Allah. Kala innuɗo ma ɗum ko fenaande. Innu mo Paykun Saare wi'i, suma suɓito ko e maafe na e wongoro. Hakkunde Allah. Ni ni ay gendarme no dogude. E police, e militaire. Fewndo ɗoo ni, si Cellou Dalein waɗi cafet Lagine, koyngal makko Lagine, hewtugol ka maison centrale wona e Gorée. Sabuna, piiji ɗin ko ma neɗɗo jaɓa wowlaneede. Ko ko wi'iti opposant fof fewndo ɗoo. Ko mbo woni Lagine walla Tchad, hay gooto. Personne. Fewndo ɗoo ni, woya de nouveaux hommes qui veut former des partis politiques. Huɗa ɓen fof no jooɗii États-Unis. Ɓe sustarde Lagine mukk abadan. Hay Afrique. Ko menen woni ɗoo, ka sous-région ɗoo. Ndaare blogueur ɓe wonɓe ɓen Afrique ɗoo fof. Tout le monde. Sina wonɓe Asie, sina wonɓe loin. Ko min tun suusi huɓɓingol ɗoo yalta. Ndaare min oto an alaa e vitre fumée. Hay vitre fumée. Parce que min nde ɗa ukko e paquet janɗi miɗo fusa poɗɗe ma tippinana ma kayawal njanal ɗum no wani lawa yaro ndiyam. Hakkunde Allah. Donc, hannde ka sous-région ɗoo, ko min tun ɓe ronkita o elminde. Luttuɓe ɓen fof susta huɓɓinde wola ɗoo en direct. Goy gooto. Sa wowli, ɓe ƴettay ko saaƴata uuma, ɓe naada e ɓaawooru ma, ara no wawa remorkuwal. Hakkunde Allah. Ɗayuro meral fatara. Hara jama wi ko feƴƴi kon Kankan. Laaɓi poy. Tuunaano henti fen. Kono ko anndintingol on tun. Ɓiɗɗo gorko no fuɗɗii ka sekko. Ay ka. Aa, o jiwo ko kaani wo si sekko kon no metti worɓe ɓe wattana ila ɓe na ono metti hunduko ka. Ɓe wi wo si kaani metti sekko, neeɓay ka neene mum. Ka ko pular wowli ɗum. Wo si jiwo kaani sekko kon metti. Hara kala ko wowluɗaa. Non, moi, je prends pas ça. Adama, a neeɓay ka neene ma ka. Alors, c'est pour vous dire, Dadis Camara, o naati e teena yeeya. Ay hannde, ko wi'eten président Cellou Dalein, yo wonu ka aventure. Charles White jooni wo Cellou Dalein ko yo artu. Kono ɓottere ma Charles White. Charles White wona lan ɗo yaafoto jama min na poɗɗe makko. Fii Allah ara on monaaki fii Allah. Ko ɗum ɗon tun mi waawata wowlande ni, ni, ni ka mi jooɗii ɗo ka keesuwal an. Hara miɗo wallini jullere nden. Hi ay ko min jeyngal otowal. Min na ɓottere Charles White. Hara fus o waawata. Hara hay fus. Min acca non mi hakke mi wiya poɗɗe makko kanko Charles White. Mi anndaa mo waawi ñaawoore. Mi anndaa mo waawi justice. Mi anndaa hari mo waawi noddugol goɗɗo à la barre. Awa Charles White mi wi'i ton testicule, parce que no gasa ɗum ɗon a nanay. Mi wi'i poɗɗe ma Charles White. Si mettima, min portanan plainte waɗana la mandat d'arrêt. Charles White, quand ça te touche là, An ba Dumbuya ba mi wi'i poɗɗe mo. Ii, mi faala ɗo ni, ni, ni. Ka mi jooɗii ɗo ni, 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 ni. Ko nambara mi faala, mi ukka yiite mo. Goɗɗo e mon wowla ɗon huunde wootere pette innde an ndaara. Mi wi'i, fuɗɗori taw patron ma, Mamadi Dumbuya. Mi wi'i poɗɗe makko. Hii, ko naɓa kadi haa hewta wi'a ko min haali. Mi wi'i poɗɗe Dumbuya. Honɗum waɗi ɓii bila koro en? Hiɗon fempi wo yo Cellou Dalein yawno to justice Lagine on. Ɓe no soofi da quoi. Ñaawee taw procès mo fuɗɗi ɗon on. Mi wi, ko ɗum waɗi? So on accaali komantugol fii Bah Oury ka page an, mi nodday mawɗo on haa o nooto. Mi wi'a, "Allo, Bah Oury, hara ko direct?" O wi'a, "Naa, min na poɗɗe ma." Haa mi yi'a ko goɗɗo waawi. Ono hannde alaa ngoy. Hee, so reenaaki lan ne. Mi nodday Bah Oury, hara ɗon jenti en direct sona. Mi wi'a Bah Oury, o wi'a naa min na ko ɗo wiyetee Bah Oury parti kaari ka. Ɓey nayi min na poɗɗe mo. Ndaaron non on suɓa ko honɗum waawuɗo. Kadi mi yalta ɗo mi jinda, hara gooto ŋeƴƴata. Sa ŋeƴƴi mi naadindiri. Direct. Hakkunde Allah. Hee, min. On taw mi say sutungol gokkun ni parce que jooni ɓe mi hersata ɓen ɗuuɗi seeɗa, kono mo dekoni mi dekonay direct. Min mi sokka juuɗe goy. Min poɗɗutugol goɗɗo ɗum no hani lawa yaro ndiyam mi feƴƴa. Awa lerki. Ɓe ko honɗum sikki ɓe ko homɓe ko ɓe ruwa ka ko hombo addi ɓe ka aduna ɗo sina adduɗo ma on. Alors, rene lan nani, si ɗon yiɗi ɓe yahe ka paaji mon holliron ton. Donc, mono faala mono, mono faala welto. C'est-à-dire les informations qui passent ici, c'est clair. Min waɗa institution janduɗo, anti-cobra on, ala ko cobra wonata. C'est clair. Won mboddi ndin ɓurata ndin ɗon. Haray jama ko ɗum won nder ton, ko mi arno andintingol on. Awa Dadis Camara no wulla ka ɓaawo baape. Ka miijite Dadis Camara. Ka ɓaawo, ka ɓaawo giiseeji. Eh? Dadis Camara ka prison. E hoore fenaande. Hara Charles White no yiila poɗɗe mum e nder Conakry e hoore penaale. Mi haalanay tun o avocatjo wi'eteeɗo Pepe Lama. He? Pepe Lama. Min a meeɗa la welde. Franchement, mi yaali o, mi ronku yo welan. Kanko o wi'eteeɗo Pepe Lama. O welta lan few. Min kon tun mi avocatjo mo mi yiɗa. Mi woni sama kala, woni soobe, mi faalaaka mo few. Ko buy o woni mbeewa. On a yaali deeri makko ngi. Pepe Lama no reedi reedande, il est enceinte. Pepe Lama, il est enceinte. Kala arɗo ɗo wi'i Paykun Sare arrête d'insulter, min nay poɗɗe ben maago en feƴƴa. Parce que no woodi yimɓe ɓe alaa needi. Kala arɗo ɗo komantiti ɗo wi'i Paykun Sare arrête d'insulter, mi nattanay ben ma. Parce que woɓɓe no ton hay ko ndaaraaɓe, ɓe ukkoto e nder mum. Donc, si tawi non ben ma no wele, accidaa lan e hoore am, parce que na mi wowlani. Ka Dumbuya ko ben ma. Charles White ko ben ma. Hi? Si min ni poɗɗe Dumbuya e Charles White, haaju ma e ɗum. Ha? Mais pourquoi vous là? Hiɗon fanɗina, hiɗon ne'i. Hara ko penaale tun. Ka yiɗa yinkoy koy woy koy faamina, hikoy ne'i, hikoy woni poli, hara no boni ha sofida. Ha? Je ne veux pas ça, hein. Je ne veux pas ça. L'éducation mal intentionnée là, j'aime pas. Argol ɗo commenter ɗo yiya. No Paykun Sare, franchement. Min ni poɗɗe Charles White, où est le problème? Ah, ka ko poɗɗe ben goɗɗo min ni. Ko Charles White mi haalani ka. Min ni Charles White, min naali an walla an. Hi, min ko Charles White mi poɗɗe ben makko. Ah, jooni ko ben makko goy mi yanta ɗaɓɓitee lan tun. Kala arɗo ɗo wi, s'il te plaît, arrête. Ko ben andi, jo andi lagiɗe kono si a wi engagé ɓe fuɗɗike wi'ugol ho ha, a wi'ay ñangamadi. Ko ya ɓeydu quoi, kamɓe ɓe anda ralentisugol. Jooni on wi'ay jooni son jeeja la, jeejuɗo la won ɓeyday woni. Mi aggravay woni tension o. On faamine? Fewndo ɗo ni, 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 mi yiɗa goɗɗo ukko e affaire an on. Ni, ni, miɗo ɓuri Corée du Nord. Ni, ni, ko missile mi jogiti. On memminay lan tun mi joɗɗina gongi. Faya. Mi feƴƴoyay kadi. Mi feƴƴoyay Japon. Hii, min, so on ɗaɓɓitii lan noon waɗay Corée du Nord e Japon. Si mi joɗɗini ɗo missile wi ngi yawtoyay ka faalɗon non. Ɗum non taw on jeeja e. So on jeeji lan ɗo, on memmini lan. Hee, haray Nene Dumbuya e ben makko gaynaali ɗum ko jemma e ñalorma. Parce que min mi pagayata, si tawi ɗa hulinnugol poɗɗe Dumbuya, ɗum ko haaju ma, ko an anndi ko ɗum hulani. Min mi hulata. A faamine? Min mi hulata e. Si ɗa hulinnugol poɗɗe Charles White, min mi hulata. Donc, an ko hulɗa ko min mi hulta ɗum. Si bano mala, Y a rien gâté. La falla y a rien gâté. Innugol destikil goɗɗo, mi yennata non nene goɗɗo. Kono ben maɓɓe on, ɗum mi poɗɗitay ɓe vrai, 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 vrai. Ha, tuma weli mi wo, tuma ɓernde an nden ƴetti wo, mi wolnay ɓe ɗum, wiya poɗɗe maɓɓe direct. Mono faala, mono ha fetta. Si tawi non kamɓe mettiɓe, ha, ils n'ont qu'à venir dire wala Payku Saare, ɗum ɗo wela lam, ɓe portanan mi plainte, ɓe ndaara si mi naadindirtaɓe. Ɓe ɓi huɗaɓe. Hi, min mbete ko poɗɗe maɓɓe, min nin fellaali ɓe. Donc, aray ko ɗum woni nder ton, chers compatriotes. Aray ko mi arno tun anndintingol on. Dadis Camara no fesani ka ɓaawo baafe. Aray jama, Dadis yurmila. He? Dadis Camara no yurmidi e ɗum ɗo hakkunde an e Allah. No yurmi. Dadis Camara ka ɓaawo baafe. Mo wulla ton. Linta ko hannde ko annda. Dadis Camara s'est senti trahi. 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 A jama anndi te fewndo ɗo ni, ni, ni. Kanko Charles White o ko yo Cellou Dalein yaw ɓe ñaawa mo. Eh, Allahu Rabbi. La Guinée wawa Burkina. On est en route. Haray ko ɗum musiɓɓe. Incha Allahu, on se retrouve demain. Non. Aujourd'hui à 20 heures, un fire. À 20 heures. Donc, merci à chacun de nous. La Guinée ici, chacun doit respecter l'autre. Vous savez pourquoi vous là? Hiɗon faamina ɗon ne'i, hiɗon faamina ɗon woni poli. Min non ka mi woni ɗo. Miɗo yaada ni, ni, ni e duuɓi 26, mi jomba, mi alaa ko bona. Fus, rien absolument. Ko fijiri lan ni doole saɗa, gandal saɗa. Naadindirgol ma e piiji bonɗi ɗum no wani o a yaro ndiyam. Mi baka sintere yurmeende. Kadi, min, fewndo ni, hay fus mi alaa ko bona. Ko mi mari ni, ni o ko hoore. Ni min ko min tun. Ni ɗini hay ɓe nangimmi ko ɓe hoppo haa ka ɓe faala o ɓe terto. Fewndo ɗo ni ka yiyata mi ɗo. Na fiancé. Ni ni ko mi mari o ko téléphone ji. Ni ni kala naatuɗo e surface an on mi naata e paquet ji ma mi régulé haa wona pan. Tapi. Tapi. Haray ko mi wiyata ɗo président Cellou Dalein. Président Cellou Dalein ɗa welan mi haa parce que si mi haalaniima a jaɓay. La Guinée on woɗo few. Woɗo, woɗɗito. Kala ko wi'a ko pinka laami, wonen Senegal, ñaamen ceepu, wolen kala ko faalɗen. Europe no woodi ɗo ka yahe, Guinée Bissau no woodi, e Amérique no woodi, Canada no woodi. Faamine? Donc, woɗɗo ɓiɗɗo gorko e woni la Guinée. Fewndo ni ko mi haalanta on ɗo. He? Hay Joe Biden reconnu si ko Guinée joata DV ko. Fewndo ɗo ni. La Guinée non mi haalana on ɗo fii o siwo DV, taw windu ton penaale. Ɓe jaɓata. Parce que buy innay ko étudiant no heɓi bac, no anndi hay fus waawata windude. Awa mo windi no heɓi bac, anndi alaa bac, a tawa e men ɗo Américain ɓe ɓen ko menen halfini ɗum. Américain ɓe ɓen ko menen ɓe halfini. Iwrooɓe la Guinée. On tawa e men Sénégal ɗo hay ko ɗo. He, en gaynaali. On tawa e men ɗo, gooto on tawata ɗo sina menen, si Allah jaɓi. Kala arɗo ɗo wi no heɓi bac, hara no anndi alaa bac. A tawa men ka entrée ambassade, ko ɗon tawata men, menen darta kaydiiji maa ɗi. Awo, he, Allah walle de, ara ɗa mari baccalauréat. Fewndo ɗo ni, directeur jouowo on, DV la Guinée. E nder aduna Allah on fof fewndo ni la Guinée depuis mercredi, ɗum ko hanki. Jama on no juude DV, ɓe faalaama yaltude leydi ndin. Mo yiɗa wo no fokkiti. On taway ɗon Amérique, ɓi faale yaadu en. He, yinkoy koy kala ko yiɗa no fokkiti. Honto yaa ton? O, he? Awa, sikkuɗo juwi gañike o. Allahu Rabbi. Acce mi acca on nan. O affaire de DV ɗo. On taway ɗo. Jama on yo suu moƴƴa. Ƴette mbuuɗi mo fof na donge ɗum. Allah walle non de. Yawta o jannga formalité winndiɗo ton on. Ko ɓe wi'uma, ko kala marɗo baccalauréat. An non a yaha ala baccalauréat sikka a yaha e tun zuwa. Yaw zuwa. A heɓay nani, ay ko ɗum faalɗa nande. Ta naatu sooriyaagal. Naatu e winndugol, zuwugol DV. E zuwo Guinée Games. Jooɗo e wowlugol innde Washington e New York. Faut pas te créer toi-même. Faut te créer. Tu vas être comme grand-père. Hein? Hara yahay kala ko faalɗa. Jooɗo e zuwo DV taw winndo ka armée de. Eynugol la Guinée no yurmi, la Guinée no satti. Min, mi zuwata ɗum, aduna. Ñande mi zuwi ɗum o Alla kartal ngal kalo ton. Min zuwata DV aduna. Komo ala avenir. Innata zuway DV. Min mi zuwata ɗum ta gooto zuwana. Ko non Amerique yarete haray meɗen Afrika. Ah, min kala ko Américain jo mari, miɗo mari. Kala ko Américain jo mari, ka mum, miɗo mari. À mon âge, j'ai ma voiture personnelle. Kala ko Américain jo mari, miɗo waawi heɓande hoore am. Ko aajo an e ton. Si miɗo faala yiide Amérique, mi naata e ka Google, mi ndaara. Donc, posez-vous. Haray jama, mi arno tun anndintingol on fii Dadis Camara. Je vous embrasse. Ne l'oubliez pas, il pleure en prison. On se retrouve à 20 heures. Bye bye.